Aro chwng tini aro mankha, chwng ADC o tini phai mankhai chini retired Tiprasa officers tai je tongnairok haba paijak, chwng oro bongni wngwi phaimani CM tei CO tei chini Maharaj no malaina bagwi chwng CM no phai chini kaisa chithi joma rikha. Chini chithini main uddesho wngkha khe je chini interview wngjak, jetani kono complain kwrwi engineer tai stenographer tai agri officer, o tinta post no daktino interview najak ba abono final result riwi appointment riwi bongno join khaina rithong char chini sikla recruitment rokno TPSC ba state government tai onno board o jate rohornani abo ta rohorthong dorkar nangkhai oro tai kaisa recruitment board khathong jate TTAADC ni je manna tongmani abo manthong chwng strongly oppose khaio. Jara educated borok, borok onek din o chakri ni bagwi naisik tongo, bongno tao jodi riya khai borok frustration wngjak, bongni chakri nang tongo, boyes bang tongo, ambaino chwng samani tini CM no o chakri no bo gosika agriculture officer tai oborokno borok daktino rinai hinwi. Tai chwng tei kaisa samo khe chwng khnakha sub JDO tai deputy PO ni je porikha wng thangmani dui dui bar porikha wngkha, amoni pore tabuk viva wngna tongmani percentage abo wngya kho, abo postpone khai rimani, abo chwng khnakha 1 mas ni moddhe je complain tongmani bongni complain khnawi nai, aboni pore bo interview nanai, erpore borok abo bo rinai. Chwng sakha daktino bias wngya khlainai, interview kwbangma khlainai, dakti khlainai je 605 jona ni list ongkhormani, aboni moddhe borok interview nai dakti nangthong, karon chwng sai mankha oro teibo ADC o kwbangma post khali, kwbangma officer retirement thangkha, tabuk boni samung tangna bai officer kwrwi samung choliya wng tongkha. Ambaino chini JDO, sub JDO office rok joto khali wngbai tongo, tai kwbangma tabuk thanai bongni retirement o December ni moddhe. Chwng sakha puja ni pore no jate omono interview viva nawi nai, daktino rina wngthong, tai je engineer, agri officer tai stenographer abono tabukno daktino rithong, abo to joto paijak, amoni chwng naio, chwng i tini je sangbadik chini media person through omono sanai chini sikla rokno ta uanadi, chwng norok bai tongo, chwng retired wng phano, tao phano chwng kwbangma jaga kwbangma samung tang tongo, jate chini retired wng phano chwngbo kisa nokni bagwi, chini borokni bagwi bibhinno jaga thangwi chakri bakri tai recruitment tai job opportunity jate kaham khe mannani, tai jate transparency tai kaham borok rok je meda twi tongnai rok je qualified borok rok, borok jate mane chini office adalot je jemon administrative mail binding ADC ni JDO, sub JDO je tongma rok kaham khe chole thung transparently ebong kaham khe chini borok sujog subida manthung, jate scheme rok rajya sarkar, kendra sarkar tei ADC ni joto ni yago thangthung chini sikla rok bo taibo kaham khe bongni uparjon wngnani, bongni ekta job opportunity wngnani, job permanent job manani borok abo nai tongo, amoni ta uanadi ang sana muchungo norokni chakri wngnai borok tini kok rikha, ang oro haino hai chini koina muchungo chini CM, CEO tai je admission tongnai rok borok tini kok samani haino abo jate dakti toto abono borok publish khaina wngthung tei appointment khlaina sujog wngthung chini sikla rokno borok jate mannani tei ADC o kaham khe cholinani. Aswkno hambai. Tini chini loge tongo chini Budharam Debbarma, retired linguistic officer, tai chini tongo retired DSP Roti Ranjan, retired jail superintendent Santosh Bahadur, retired chini headmaster, tai chini retired office superintendent Ashok Debbarma, chwng tini oro dakti phaima ba tai phaimanliya. Tai chini taibo chwng sana muchungo je chwng khnamani chini potro potrika tai kwbangma social media rogo chini ADC ni kisa autonomy, autonomous state, autonomous chini je tongmani independent appointment. Independent appointment authority, independent control o tongthung, jate chini appointment mannani borok rok. Aswkno hambai. Recruitment rokno TPSC ba state government tai onno board o jate rohornani abo ta rohorthong dorkar nangkhai oro tai kaisa recruitment board khathong jate TTAADC ni je manna tongmani abo manthong chwng strongly oppose khaio.